saya lagi tidur, jadi pengen tahu atau pengen lihat kalau beliau lagi tidur tuh kayak gimana. Saksikan aja. Hmm, sebelah sini ada Oci ya lagi tidur. Alright. Oh, terbangun dia masih. Oh, ya. Sekarang kita akan menuju ke depan. Saksikan. Oke, ya pintu untuk keluar dari kamar ini. Kita buka. Sekarang kita akan menuju ke depan. Ini kamar mak aneh adik aneh. Oke, di sana dulu tempatannya biasa main komputer ya. Oke, ya mulai terlihat. Bukan terlihat ya, maksudnya terdengar suara ngorok alias mendengkur. Oke, what's it? Ding ding ding. Lampunya gelap ya. Kamarnya gelap karena lampunya dimatikan. Oke, langsung aja.